mbega nirihe banga ryo kudacika intege sinzi uza gutangura mugabo nirihe banga ryo kudacika intege muri rusange ibanga ryo kudacika intege nuko haba hari ivyizigiro vy'ikindi kintu kanaka bivuye kuri ico kintu kwa kigomba kuguca intege ariko hakaba hari solution canke inyishu ico kibazo cyawe cyagomba kuguca intege kugira ngo ntucike intege bwa mbere na mbere ufise vision aho ushaka gushika rero iyo uri kurakora uvuga ati ushaka gushika aha ushaka gucika intege vision nimba ata vision ugira uzocika intege nimba ata mana ugira uzocika intege ivyo birazwi aba diaspora benshi baribwa yego mu buryo bucanke buriya mvuze bumwe hari abashobora nko kurungika amafaranga no mu gihugu bakavuga bati reka turungikire famille ko cyane cyane bari bo bari proche yego katuyarungike nk'akarorero batubanyubakire nk'inzu rero byarigaragaje yuko kubera abantu bari imiryango cyane cyane ko badashiramwo ubwizigirwa bagaca batangura gukoresha ayo mahera barungikiye mu bindi bintu byabo wa mu diaspora akazova hariya asanga atakintu na kimwe cakoze rero twebwe ibintu nyamukuru dukora ni kubarabira ivyo bintu byabo birira twe dukorana na buri muntu wese yifuza ko ikintu ciwe coja ku murongo atamakenga canke atabwoba afite mbega umuntu muramwubakira akazoba ari hamwe nyuma canke mwubaka mu buryo bwe nshaka kudusigurira muri rusange kubera ko abantu baba bashaka izo nsiguro nye Yes bakunzi ba Yagatech TV reka ndabikaze ngenda bashimire mwe mwese mukomeje kudukurikira wabera no mu gihugu cyacu ciza c'u Burundi waburi muri diaspora nakubwira ngo big up son and don't give up. Yes iyo ntangiye gukora ikiganiro emisi yose gahunda no kudacika intege ibyo uri kurakora byose bishobora kuba uno munsi bimeze neza ejo ukabona biratanguye kujamwo ibifungu ukabona ni nkaho bitagenda neza ariko toujours uri kurakora avec nguvu zawe zose ukongera ugasenga Imana ibisigaye birikora kuri microphone mama biziko muri kumwe na mignonne de la capitale barambeshe je ni mignonne du monde aha mnyendera Yagatech TV iyo ndiga rero mamuzi ko ntajenyene cyane ko turi mu ntango zindwi dutegereza gukora ibintu mvuga ati mbega birafasha iki umuntu mbega wowe ucumvije ikiganiro kiragusigira iki mu buzima bwawe mbega wowe wumvije ikiganiro wumva wiziki canke ubunye nta kiganiro kitigisha nzosaba kubazanira niyo mpamvu natumiye abantu babiri mubona kuri screen za Yagatech TV mwe n'umudamu murabona impeta je ndayibona nimba ngo mutayibona ubundi n'umukobwa mwiza cyane yambaye agasa iyo bavuze ngo umukobwa yambaye agasa ku kuboko kw'iburyo menga bari yangaje aza kubitubwira rero umwe yitwa Sylvain n'undi yitwa Bella ndabaha ikaze cyane nakoze murakomeye yego nawe urakomeye meze neza mbe ndahera iburyo cyane ndahera ibubafu ko bavuga ngo ladies first ninda ari umukobwa mwese muri abakobwa duhera ku mwana karibu Bella murakoze yego muhaberewe merci urabibona nawe canke nije ndabibona je ubimbwiye ntavyo none muri bakubwira nuko ndaza kubwira kamera maze kumfasha imbere yuko ikiganiro gitangura ahere ku maguru duke gushika ku mutwe okay hari ishuri nza kubyo navuze aya ni sawa nuko nyene twa Bella nko babivuze yego karibu madame murakoze cyane shaka dogije microphone tukakumva murakoze cyane okay nawe uraberewe ndabashimiye jengi babona naguma nibaza ngo muri amahasi la namahasi adasa kwera amahasi ngo niyakunda kwambara utuntu dujanye niyakunda mugabo kungene bari siyeze birandenga no munsi natanga kubwira abantu ko iyo turiko turaganira muri presentation yanje ni kimwe mwumvise mwobwira abantu muri rusange kubera ko hari abantu baba bariko barakora ibintu bagacika intege kuko na cyane mwebwe mwaje reka shatu aza kubivugako mwaje muserukiye societe ikomeye cyane nk'iyo tuzi hari abantu baba baracitse intege mbega nirihe banga ryo kudacika intege sinzi uza gutangura mugabo nirihe banga ryo kudacika intege muri rusange ibanga ryo kudacika intege nuko haba hari ivyizigiro vy'ikindi kintu kanaka
bivuye kuri ico kintu kuba kigomba kuguca intege ariko hakaba hari solution canke inyishu ico kibazo cyawe cyagomba kuguca intege ibyo bigutera ivyizigiro byo kudacika intege kuko haba hari ahantu ubonye inyishu ikibazo cyawe hari umuntu dushobora kuba ariko atwumviriza ugashanga yacitse intege peut-être akavuga ati shanye wivugire ndagusabye mubwira akajambo kamwe basi jambo no mubwira ni yusubye mu ivyizigiro usibye ko twe tuhari Imana kandi irahari amen ako niko nashaka bera nireba ngaje kudashika intege d'après toi sindiko ndavuga ivyo uzi muri rusange oya wowe ikintu gituma udacika intege ugatuma ukora ku munsi ni giki jewe ico navuga kwibanga ryo kudacika intege kugira ngo ntucike intege bwa mbere na mbere ufise vision aho ushaka gushika rero iyo uri kurakora uvuga ati gushika aha ushaka gucika intege vision nimba ata vision ugira uzocika intege nimba ata mana ugira uzocika intege ivyo birazwi nkuko mubona rero murabona ko bambaye udupira twanditse ko cap baza kubidusigurira neza ico bisigura ariko ndashaka ko imbere yuko nza kubagirira ibibazo ndababajije hari igano twabonye caciye kuri Salon Vibes ntibari représenter avec abadamu mubona imbere yacu ariko bari représenter n'undi muhungu canke umupapa bivana n'ingene wewe wamwitegereje ukamubona uraza kutubwira nimba wabonye n'umupapa canke umuhungu mugabo tuwabonye bavuga ibintu bikomeye mbega muri rusange umuntu ashaka kumenya iyo societe ni societe nyabaki ifise vision yako mbere yavuze ati ufise vision ntucika intege kugira ngo tumenye ati iyi societe ifashe ikintu abo bantu muri rusange cap bisigura iki d'abord urakoze cap tugerageje kuvuga mu majambo yose ni canal auto promotion yego mu kirundi ngerageje kubivuga mu kirundi ni umuhora canke umuyoboro udufasha kwiteza imbere yego hama wavuze ngo ifasha yego ni vyinshi cyane ndibaza turaza kubivuga ko byose ariko en général ama service ya cap société cap ikora cyane ikorana n'aba diaspora murabizi mvuze gatoyi antuka nta muntu atabizi yego aba diaspora benshi baribwa yego mu buryo bucanke buriya mvuze bumwe hari abashobora nko kurungika amafaranga no mu gihugu bakavuga bati reka turungikire famille ko cyane bari bo bari proche katuyarungike nk'akarorero batubanyubakire nk'inzu rero byarigaragaje yuko kubera abantu bari imiryango cyane ko badashiramwo ubwizigirwa bagaca batangura gukoresha ayo mahera barungikiye mu bindi bintu byabo wa mu diaspora akazova hariya asanga atakintu na kimwe cakoze rero twebwe ibintu nyamukuru dukora ni kubarabira ivyo bintu byabo birino nimba ashaka kubakisha inzu twebwe tuzobimukurikiranira tuzoyimubakira d'abord hama twasira suivi yayo n'ibindi vyinshi byose bashaka gukorera ino imigambi bashaka kurungika amafaranga bashaka kurungika ibindi bintu byose barungika no mu gihugu turabitora hama tukabisikiriza abo babirungikiye urakoze Madame Sylvane nawe waje nk'ubuserukira nyene wa Sikap beraje kutubwira en général ivyo mukora mugabo nibaza ko ushobora kuvuga ataka kantu yakibagiye canke tukumva ko muvuga bimwe gari abantu baza ntubizi kugira abantu bizere uburyo ubundi biragoye ngene usigurira umuntu kugira gutahure seze ko mana de commentaire négatif kandi ku bintu byavuzwe biri positif mugabo nagira ko de commentaire négatif wowe ubona gute cyo ndabibona ko mugenzi wanje bera bivuze ibyavuze nukuri nivyo dukora abari batubajije ati ko mwambaye imipira isambe muri amahasa adasi n'umwambaro w'akazi bisigura ko ibintu avuze ni binini cyane naho umenga bivuze mu buryo bworoheje ariko ni ikintu kinini niyo mpamvu mbona dufise n'umwambaro cap sakanu kicaduka ko kaje uko nyene ariko ni societe iri agree sinzi ko nokivuga mu kirundi yemewe n'amategeko yemewe n'amategeko ni societe yaje mu gihe
abantu benshi bari bafise ibibazo nkuko yarabivuze byo gukorera imigambi yabo mu gihugu ugasanga barifuza gukora imigambi yabo mu gihugu mugabo kubera babura abizigirwa abantu bashobora gutuma ivyo bintu babibakoranire n'ubwizigirwa ugasanga benshi baruye n'ibibazo byo kwibwa abadahuye n'ibibazo byo kwibwa nabo bigatuma imigambi yabo bashaka kurangurira mu gihugu bayihagarika rero ico no mwunganirako ko byo yavuze nuko twebwe turi hano turabatera intege zo kuba bo twizera ntitura abantu kuko nabivuze abantu biyadukije uko nyene ariko turi hano kugira ngo ntibahagarike imigambi yabo abo bari baracitse intege yo gukorera imigambi yabo mu gihugu turi hano kugira ngo tubatere intege turahari kugira ngo tubafashe ku ciyumviro cyabo cyose bifuza ego yavuze ibyo dukora ni byinshi cyane arabashaka kugura amaparcelle arabashaka kubakisha abashaka gupangisha amazu abafise imiryango yabo ino akagira nk'ikibazo cyo kugwaza ugasanga nk'umugwaza biragoranye twebwe ico kintu nka cap turagifashamwo n'ibindi byinshi byose by'umuntu ataba ari hafi yifuza umuntu yobimufashamwo twebwe nico gikorwa nka cap dukora muriko muravuga hari ikintu gice kiza muri jewe mu bisanzwe mwebwe mufasha abantu batari hafi kugira ngo basure ibintu byanyu byabo bibe biri asure ntavuge ngo naronkiye amafaranga ngo moncle cyangwa ngo mukazana cyangwa ngo igihe nshuti yose muri famille normalement mwebwe ivyo byanyu biba abirungitsi wanyu abayizeye ko umutekano ari wose ku mafaranga yarungitse ikibazo kice kiza rero hari abantu bari mu gihugu mugabo badafise umwanya avuga ati jewe hako nokore kujya biyobeha nk'umu engineer cyangwa bibundi muntu ugasanga maybe nta mwanya afise mbega mukorana n'aba diaspora gusa oya twe dukorana na buri muntu wese yifuza ko ikintu ciwe cyoja ku murongo atamakenga canke atabwoba afise niyo woba uri ngaha mu gihugu ukaba uvuga uti jewe nta mwanya mfise ariko ndashaka gukora umugambi kanaka canke ndafise umugwayi ariko nta mugwaza mfise akarorero canke ndafise igikorwa ngomba gukora nimba ari nko kubakisha ariko nta mu engineer mfise nizigiye canke ndafise umuntu yamereye nabi shaka umuntu yonyumvikanisha dufite abavoka dimwe buri kintu cyose naho buri ngaha mu gihugu ariko ico kintu tagifite umwanya cap turi hano kubwa barundi bose yaba bari hanze n'abari mu gihugu bere hari cyo ngera ko ivyo avuze naco nakongera ko yabivuze neza ntidukorana na diaspora gusa ahubwo umuntu wese yifuza service zacu araho ikaze ndashaka ko imbere ko tubanza kubandanya ikiganiro hari abantu bakigeza ngaho baba bakwiye ko Jean ndashaka ko mwanza gutanga nimero tout d'abord za bashobora kubarondera sinzi ko mufite nimero z'akazi canke mukabwira abantu ibibazo bindi biza kubandanya muheje gutanga ivyo bintu yego murakoze nimero zacu ni 77 427 062 ndasubiramo 77 427 062 zirakora kuri appel sanzwe kandi no kuri WhatsApp hama adresse yacu naho dukorera ni muri Excellence House biho 417 Excellence inyuma ya limitere gato yego reka tubandanye nibikurikira hari umuntu ariko arabumviriza ashobora kuvuga ati hari n'abandi baje bameze nka mwebwe mu nyuma baratwiscroka hari abandi baje batubwira imigambi nk'iyo yiwanya mu nyuma barugara mbega mwebwe n'iki cotuma abantu bizera ko maybe mutazobahagarikirako canke mutazobabwira ngo kubera jeri hari ikibazo kica kiza mbega umuntu muramwubakira akazoba ari mu nyuma canke mwubaka mu buryo bw'ishaka kundusigurira muri rusange kubera ko abantu baba bashaka izo nsiguro nyene zo kumva mbega niba bazotwubakira hama tukagura ivyo baje kubaka canke bazokurikirana ivyacu bisanzwe amafaranga twe tuyayihama tukabaduhemba par pourcentage kuko abantu nivyo bintu basha batangura kwibaza kenshi twebwe ukuntu dukora umuntu iyo azanye ikintu yifuza ko tumukorera bivanye n'iyo service turafise ibiciro vya buri service yose rero ko batwumviriza bivanye na service afise kuri izo nimero babahaye bashobora kuduhamagara kwama tukabaha umuco ukwiriye
hari akantu numvise mwavuze ngo umuntu ashobora gukenera ngo umugwaza mbega mu service simurayakora bya kweli cyane gose cyane society ifite abantu benshi ego muri ikwije mu bisanzwe cyane reka nivugane n'abantu batagira umwanya haba ngaha mu gihugu haba hanze y'igihugu ndabizi ko abantu batagira umwanya bari benshi usanga yarabuze ibintu by'ibingene yakurikira ugasanga yaribwe yaramaze gucika intege mugabo nibaza ko ari umuntu ariko arabumviriza agarukane ivyizigiro hari ikibazo cyo ndababaza kubera ko normalement kugira ngo mube mwokora ibyo byose no kuma mufite experience mbega ibintu mwamaze gukorera abantu bakavuga bati ego me vraiment mugashinga intaye mukavuga ati uyu muntu yarashimye bivaye n'ingene tumukora n'ingene dukorana canke no mugitangura ngerageje kwishura okay yego hari ibyo tumaze gukora bitari bike ariko ntitwovuga ngo twishingire intahe cyane peut-être abo twabikoreye tuzobazana bashinga intahe bavuge ibyo twakoze bavuge kabe yego bivuga ko n'igano gishobora gukurikira je ndakunda abantu bakora ndaje ko bafise service nziza mba numva i societe nk'iyi niyo gushigikirwa muri rusange kuko niba mufise abantu mufasha hari abantu benshi bo diaspora neza ko bibwe urumva bibwe kandi cyane mbega mwebwe uno musi mu diaspora ashobora kuba afite ubwoba canke uwundi uri mu gihugu avuga ati ni babandi nyene mwebwe nakaye kajambo mushobora kubabwira kugira ngo bumve baremye icivugo ca kapfu ni gute icivugo cacu ni confiance d'abord finance d'accord yego hama uri kuravuga ngo ico baremesha bavuga ati ni bamenye ko atari nka babandi nibaze ko turabasuma deja washinze societe yarahuye n'ibibazo nk'ivyo yego yarahuye n'abamwiba ni mu diaspora baramutwara ibintu bitari biki arisa aravuga ati bwa bundi harakenewe uwo bafasha yego abari hariya bataba bafite umwanya ko bibwa kenshi harakenewe umuntu wo kubafasha cyo gituma rero yaciye afatiye initiative aravuga ati reka ngire societe yitupu dukore ibi kugira ngo tubafashe rero biragoye ko uwo nyene yabibayemwo azi ukuntu bibabaje agaruka akabiba yego madame hari igihe umuntu aba ariko arako ibyo mbere ariko aravuga je suis d'accord kubera ko umuntu antuka atari umuntu afite umutima ugumye hari akantu yavuze ka confiance d'abord hama finance d'accord cyane ndani kibazo kubera ko mwahereye kuri confiance igituma twahereye kuri confiance mutahereye ku note ugati y'abantu oya nawe uravyumva ko totangura gutanga inoti utamanje kwizigira d'abord umanze wumve ko ico kintu uciyumvamo kandi ko gishoboka umve kandi ko nacizeye umva ni wohera ku noti impamvu twatanguje ako kantu ka confiance ni kubera ari ikintu caje nyuma yo kubura confiance mu bantu rero duca tuvuga ati kuza gusigurira umuntu yuko ushaka ugire ibintu nk'ibyo kandi yarahuye n'ikibazo biragoye fo d'abord kumaza kumwibutsa yuko bijye bibazo yahuye navyo hari kandi karyo ka kabiri bituma rero tuvuga ati rero ubu mwibagire ibyabaye mwibagire ibyababaye ko ariko munze kuri ubunyene nawo muze kuri ubunyene kandi mutwizere mutanguze confiance ni mugarukane bya byizigiro hanyuma muze dukore abantu batakaje ari nk'umuntu ariko abitegereza kavuga ati cyangwa muri ko muravuga ntiyo ngiye maze gutakaza nk'imiliyoni 300 mu Burundi mwaga muramwizeza ko mu gihe ikiringo gitoya mushobora mu gukreya confiance hagati yiwe namwebwe ko ivyo bintu yatakaje ari byizigiro byo kubigarukana canke ego twe twashobora gutanga icizigiro impamvu dushobora gutanga icizigiro kuko twatanguye tubivuga kapusa kantu kaje murashaka kutubona mukabona turi tumenga abantu batoya ariko twebwe turaserukira abandi benshi kuko twabwiye ko dufite abavoka twebwe turi aba engineer twebwe ariko twebwe turi ijisho ryavyo ariko abakozi barahari rero twashaka tubizeze yuko tutarakantu kaje uko nyene
umurundi mwe yakunze kuvuga ngo sagafuko gucumbira rimwe ariko ni kirobe kabisa, ni ikintu kinini kandi kitariko kiranahera kirekire. Dushaka tubizeze yuko kuba leta yaraduhaye icizigiro nuko yamanje nayo kuduswiva kamanzi gakurikirana d'abord ico kintu cyari cyo niyo mirimo kishoboka. Rero twashaka tubizeze yuko birashoboka, twashaka kubikurikirana neza kandi bikagenda neza kandi ku mwanya bavyifuriza. Yego mwavuze ama service en général, muga pour le moment ndashaka ko mumbwira service imwe uvuga ati kubera urumva abantu bafise abantu badafise umwanya ni benshi bien sûr, mugabo hariho nk'udafise umutwarira umwana ku ishure, hariho udafise n'ibintu byinshi bitandukanye. Mwebwe muri service nubwo mutozivuga zose, mugabo service zitandukanye muvuga ati izi twisi uko tuzikora kandi tukazikora neza, mwashobora kuzitubwira? Muri make service zose turazikora, n'ibyo zose twavuze zose turazikora, ndetse no muzo twaba tutavuze nk'icyo waruvuze cyo gutwara umwana ku ishuri nk'akarorero. Ushobora kuvuga uti je nta mwanya mfise wo gutwara umwana ku ishuri, ndashaka umuntu azora ntwara umwana ku ishuri, twebwe utwituye nka kabo cyo kibazo turacicarira kandi turagitorera inyishu. Yego bela gerageje kumwunganira. Tuvuze service zose ni zose zibaho umuntu aba akavuga ati nta mwanya, izo nyene umva utokora ata mwanya ufise wo kuzikora, batugane kuri adresse namaze kuyitanga, hama tuzobivugana bashitse kandi tuzobikora. Ariko guys, abantu muriko murakurikirana yagateke umaze kumva ibintu nk'ibi, ariko vraiment bavuga ko atagina kimwe ntakoze kugira ngo ndabazanira abantu babafasha ibintu byanyu, mutubwire vraiment. Je numva nshaka ko basi baba test baba test abapfuma batesa mu tuntu duto avuga ati nzoje gushinga intara. Mbega nta gihe murakorera mu guhomba? Kubera ariho ikapu ntabwo imaze igihe kinini mu byo tumaze gukora, nta ruhombo rurahaba. Nitwo bivuga ko birebire kubera iyo kapu tarayishikako. Mbere nta gihe murasinyirana n'umuntu ingene muzokorana ugasanga mu nyuma ababereye intambamye kandi mwari mwasinye ko muzokorana neza? Iyo kandi irashika vraiment. Mwako musanga numvise ko mufise n'abanyamategeko. Mbega igihe umuntu adashyize amasezerano y'ibyo mwavuganye, mwe murafise amategeko abarengera nka societe yanyu, igihe umuntu navuga gute habaye kutumvikana kandi mbere mu gitangwa gusinya kontra mwari warumvikanye? Kontra ibi bivuga neza ubundi amategeko bari muri kontra mwahanye, mu gihe atubahirijwe birahanwa. Donc nyine ahanwa selo yiko mwabivuganye hamwe umuntu umwe akabirenga ko muri mwebwe. Ariko ikibazo kimwe kica kiza, mufise abakozi batandukanye kandi namwe ndibaza ko mwaje mu represent abandi batandukanye. Mbega mu gihe umuntu iyo bari muri company agakora ikosa nko disons mufise mu ingénieur agakorera ikosa nk'uwari karubakira, ico gihe muramushumbusha, ico gihe bigenda gute? Kuko urumva nko bari gihe mwebwe yozana kuko urumva nimba ntihenze mwavuze ko mwebwe murakompanya mushigikira igikorwa n'ubundi amahera wenyine umutaha bari wenyenewe. Dizo nk'ubunye aramuhaye miliyoni 100, mu ingénieur wanyu akayaraba akavuga ati ndacitse muri Canada ndigiriye. Mbega ico gihe ho ayo mafaranga uwo muntu namwe muca munyika canke ayo mafaranga nimwe muca oblige kuyariha? Mu bisanzwe amafaranga yo muri kapu biragoye ukuntu kuyacikana biragoye kuko si amafaranga ashikira kuri konte y'umuntu ariko ashikira kuri konte ya societe. Rero amafaranga niyo amaze gushikira kuri konte ya societe, konte nifise ubu ntibirekuriwe ko hari umuntu umwe aza kuyarotira. Konte ibiri ko abantu barenga 2 bo muri societe. Rero kugira ngo umuntu acikane amafaranga mba numva umenga ni ibintu bitoroshe, amwe ko byo bavyapanzwe na societe yose, kuko ubundi kujya kuyarotira urumva barenga umwe. Sinibaza rero yuko ico cyo kuyacikana naco coshoboka.
oya ntabwo cyoshoboka kabisa. Sha nibaza ko abonye abantu bacu abantu badukurikira nta kintu kimwe tutagerageje kubabariza ahubwo kuri mwebwe kuri kote yanyu sinzi ko mumva hariho sujet tuba twavuzeho ibyo twashaka kuvuga ko sino ndumva ibintu byose birikuye bro ego duhere kuri Bella duhera gauche duhera droite sinzi gusa ko hari ibyo tuba twavuze kuko urumva ibiba muri company hariho ibyo mwebwe mu mods twebwe tutabatoza mugabo byo ngerageza kubariza abantu kuko urumva abantu ntadoja kurabiganira isaha yose bashaka kurumva nyine ibyo bintu mukora byose mwagerageje kubisigura neza from atiko umuntu wose yamaze kwitora mugabo ndashaka kumenya nimba hari ibyo twibagiye mu byo twayisanse kuvuga muri iki kiganiro. Ku by'ukuri ntacyo mwibagiye ariko gusa icyo twohamagarira abantu bari kudukurikirana ego twababwire ko tubishoboye. Ego turabishoboye kandi dukora buri kintu cyose uba wumva utishoboje kubera twakiriye n'agakiza. Ego cyo tudashoboye gusa n'icyaha. Sawa cyo tudashoboye n'icyaha gusa nayo ibindi bintu byose nk'amaserivisi y'umwana w'umuntu aba adashoboye kwishoboza. Ego nkuko twabiswe mu bijyanye n'ibyo dukora ni ukuri turabizeje batugeze rimwe gusa hama turumva umengana byinshi wabibajije tu nabibajije kandi kabazo yumva ko bakamubakiye twatanze adresse mwatanze nimero yego boturondera tukabasigura ndetse birenze ko tubivuze nga hari umuntu kandi abakurikirana usanga yihundira ku mbuga mbe nta mbuga zindi mufise mukoresha kugira ngo imvuga turazifise ego mere kuri site web ni wezi3 akaburungu kanal autopromotion kaburungu.com hama turakoresha na Instagram ni kanal autopromotion Facebook ni kanal autopromotion turafise na YouTube yacu yitwa Cap Media ego aha ubwo nyene wababurira aho hantu hose handi uzoba nawe byakugoye vraiment reka tubashimiye cyane mwabanyamafaranga murakoze cyane reka murayasa naho mutobivuga murayasa amafaranga turayafise nukuri baza abandi bamava uko ngene bari na sincere muze mubagane vyema niga ko umuntu azokwemera ko afise amafaranga ariko umuntu ahinza avyemera d'accord reka tubashimiye cyane murakoze turabashimiye natwe jewe ninabona abantu z'amakenga nzobasaba abantu bamaze gukorera ibintu ngo ndakoresha ibiganiro kuko urumva abantu amakenga ntahera hariho abantu muzobona baza muri commentaire just baje kubatuka gusa mugabo ninabona hari ufise ibibazo nzozana témoignage kugira ngo society ibandanye itera imbere. Murakoze cyane murakoze nawe Imana ibahezagire amen.